kata kiai nang dari Jawa Timur kemarin, ingat banget ulun masih Yusidin nang katujuh yang berarti orang tuh biasanya, tapi kada semuanya, kebanyakannya lalakian. Jadi apalagi musim kumpanye, namun bibinian jadi saya bawaannya deh. Yusidin bukan ulun nyampaikan cuma. Nah, kalau hitung-hitung tipis hendak langsung masuk surga, tapi kenapa langsung masuk surga? Sahabat bertanya, manhum ya Rasulullah? Siapa mereka tuh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, utamanya kepada tuan-tuan guru beserta seluruh pejabat pemerintah, tokoh-tokoh masyarakat, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih saya sampaikan atas kesediaannya yang menjadikan sebab sampainya saya di tempat ini, guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat amat mulia, peristiwa diperjalankan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan dan dirangkaikan dengan memperingati haul guru kita yang mulia, guru sekumpul. Mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada saya akan dapat saya gunakan dengan sebaik-baiknya, sehingga pertemuan dan kumpulnya kita di tempat ini menjadikan sebab dapat kita senantiasa meletakkan Allah dan Rasulnya dan orang-orang yang dikasihi Allah selalu ada di dalam hati kita. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya, faman akramahum faqad akramallaha wa rasulahu. Kata Nabi, muliakanlah ulama, maka bahwasanya mereka ulama itu adalah pewaris daripada Nabi. Maka siapapun orangnya, dimanapun diamnya, yang memuliakan ulama, maka sungguh mereka memuliakan Allah dan memuliakan Rasulnya. Jadi kalau kita ini berataan niat memperingati haul Tuan Guru, memuliakan itu sama dengan memuliakan Allah dan Rasulnya. Maka itu kita berusaha menempatkan Allah dan Rasulnya dan orang-orang yang dikasihi Allah ada di hati kita. Rata-rata orang hebat itu meletakkan gurunya, meletakkan Nabi, meletakkan Allah ada di hatinya. Kalau sudah bisa nang begitu, maka sekalipun sugih laisat minat dunia, ngintu kada terhitung daripada dunia. Makanya apabila Tuan Guru sugih itu kada usah diungkit-ungkit ngintu. Ada orang yang mengungkit, kiai ini sugih banget, sugih aturannya ujian nang bercakap tadi. Mestinya Tuan Guru itu contohkan lanang sederhana, jadikan nyaman pang.
ini sugih banget, pakaian mantap, kemudian kendaraan mantap, kami bersepeda umpama. Jadi mau ungkit dia. Jadi kata guru saya, kiai nang diungkit tadi kada marah kada. Dipanggil Sidin, ujar Sidin, hari ini ikam umpat mobilku, kita bakuliling. Nah, tapi ikam Sidin kujulungi tugas, ingkutiakan cawanku. Nah, aku nak nyontohkan cawan aja. Jadi ingkutiakan cawan pun Sidin, cawan tu berisi banyu, hibak banyunya. Jaga akan Sidin banyu pun jangan sampai terlimbak. Jadi maka jalannya cakap waras. Jalannya tuh lebih kurangnya ke sini. Maka berjam-jam kata guru saya itu dibawa keliling. Apa ada singkal tangan kawan yang akan gelas tadi, macam mana supaya jangan terlimbak sampai di satu tempat pemandakan ujar kiai nyaman lah ikam naik di mobil kunang mewah nih. Jasidin kayak anak nyaman, namun ulun sibuk menjaga akan cawan pian jangan terbeli. Ulun kada sawat mitih, indahnya pemandangan kada sawat, menikmati duduk kada sawat, sibuk menjaga akan banyu nih. Jasidin begitulah saya sibuk hati bersama Allah dan Rasulnya, bersama kekasih Allah. Saya kada terpikir lagi dunia ini. Maka walaupun sugih laisat minat dunia, itu dalam kitab Nasaihul Ibad kayak itu tandanya ulama warasatul anbiya itu pertama apabila dipandang menyenangkan hati. Makanya sampai Sidin wafat gambarnya itu dihergu kawan, dihergu gambarnya tuh, dihormati gambarnya, diandak di dinding. Kedua nih mandak di bawah, dewa nih amun ada tetamu gambar Sidin tagugo ke bawah lakas mambil. Pada Sidin sudah ada lagi, gambarnya itu saja sudah menyenangkan hati kita, ketularan barakah kita. Amun ada gambar Sidin di rumah kita tuh kedua nih kita ada baju, kedua nih pada gambarnya aja, apalagi orangnya. Jadi kalau Sidin ada di tempat kita, kita merasa nyaman. Nah, itu tanda ulama warasatul anbiya. Nang kedua, apabila Sidin bercakap mesti menularkan barakah asal dituruti, asal masih aja. Mengapa kaji Sidin turuti asal masih? Ulun tahadus bin nikmah di Tungkal tuh. Saya pulang dari Pekalongan, mondoknya di Pekalongan, Jawa Tengah, tahun 95 bulik, langsung disuruh mengajar di pondok pesantren Al-Baqiyatus Sholihat, punya sepupunya Tuan Guru Bakhi dari tahun 95. Santrinya baru 34 orang. Ialah termasuk Ustadz Muhammad Hanif, kawan guru nih, Ustadz Muhammad Hanif. Nah, itu kelas pertama, beliau sama sekolah di Martapura dengan Sidin. Saya berbilang dengan guru tuh, saya bilang ulun kada bisa baca kitab ganal ya. Ujar Sidin ayuha ke pondok kitabnya kada ganal kada. Saya mengajar di pondok tuh, seminggu setelah saya mengajar di pondok tuh ada kunjungan untuk melihat kemampuan santri membaca kitab. Ditampilkan halus sekelas Ustadz Hanif, namanya Ustadz Erwin, diganti Muhammad Kuzwin namanya, suruh membaca kitab I'anatul Talibin jilid 2, orangnya halus, sekalinya mencercat membaca. Maka ulun disuruh ayah mendampingi, ku intai-intai ya ulun beberis ke kitabnya, soalnya ada begundul aja, tapi mencercat membaca bingung saya. Nang model kayak ini dilajari, ini sama dengan ikan cimpakul melajari buaya bekunyong. Bingung lagi nang tukang tes tadi. Jangan tukang tes, hanya muridnya kayak ini hebatnya, kayak apa gurunya nang di sebelah. Padahal kadang bisa juga. Tapi karena ulun menurut cakap Sidin, alhamdulillah. Imbahnya datang orang dari Kuala Inok, ada nang pemilihnya di Kuala Inok tadi. Nah, jadi datang minta ceramah. Ayah menyuruh ke rumah saya pengasuh, ujian nang menjemput, ayah menyuruh sempian, orang kita Jawa, untuk mengisi di tempat kami. Ini ayah yang nyuruh, pengasuh nyuruh. Saya kan dapat bisa ceramah, tapi saya turuti cakap ayah tuh. Karena Sidin kalau menyuruh tentu ada doanya. Ada mendai Sidin menyuruh handar, mungkin mendoakan. Karena Sidin nang menyuruh, tentu Sidin berharap baik. Maka saya berangkat dengan baik sangka sampai wahini. Undangan saya itu barat ke Riau. Kenapa? Sebab karena ayah nyuruh ke situ sampai wahini. Alhamdulillah
sampai ke sini nah, sampai ke sini. Itu cakap menularkan barakah namanya. Sidin datang bertongkat ke pondok, puji Sidin ikam berjualan pang, karena santri ini berbelanja keluar. Maka santri ini kalau berjalan keluar berjurut, kayak itik hanya keluar dari kurungan, berjurut tersinggung orang bermasalah. Puji Sidin ikam aja berjualan, cari pemilik di pasar siapa yang bisa berulah kue. Datangnya saya dengan kakak saya, intaulahkan kue. Sekalinya pepagian abang ipar saya datang bersepeda membawakan kue pakai kardus supermi. Hayan pun apa isinya? Sekalinya pisang bertumbuk diayakakan tapung, dikacak di sana namanya amun ditungkal cangkuduk, bedang sana kawan limping. Pikir ulun nang ini nang dijual. Orang segagah saya berjual cangkuduk. Apa kata dunia? Cakapnya nang dijual tuh gambung, agak wajar jual lah. Kalau gambung tuh kan kue bakalas, kue paling jagau kue gambung. Kue gambung tuh dia payurang aja, gambung terus. Jejak hak kue gambung tuh, rigit jadi limping, tetap gambung. Randam ke banyuk, lanah, tetap gambung. Sekali gambung, tetap gambung. Nah, ini cangkuduk nang dijual. Tapi karena ayah nyuruh ulun turuti, tentu Sidin menyuruh ulun berjualan nih, tentu Sidin mendoakan sudah. Sehingga ditambah berjual bubur kacang, campur pisang lilin tuh, diadukakan awan santan, bungkusi jual, kumpulkan duitnya. Alhamdulillah 2005-2006 sempat saya menunaikan ibadah haji ke tanah suci Makkah menurut cakap Sidin tadi. Karena ulun suah ke rumah Sidin juga kopiah hirang, imbah bulik ditelepon Sidin, uji Sidin ikam jangan lagi kopiah hirang, kopiah putih aja, kuturut aja tuh. Ulun turuti terus, sekalinya alhamdulillah dapat berangkat haji. Jadi kalau di film Indosiar ada Haji Sulam berangkat haji sebab berjual bubur, itu sebenarnya menyinggung saya. Sebenarnya bukan Haji Sulam yang berangkat haji berjual bubur, saya sebenarnya cuman sutradaranya kada tahu. Katanya tahu ulun nang main film tuh. Kalau ulun main film dia ada harapan Kalimantan mengundang ulun sibuk syuting di Jakarta. Untung juga ada tahu. Jadi kalau menurut cakap guru, cakap nang ulama, apalagi tuan guru ini ada wasiat Sidin, amalkan insya Allah barakah. Karena kita meletakkan guru di hati kita. Kalau kita meletakkan guru di hati kita, mudah-mudahan kita ini ada di hati guru. Kata tuan guru Zaini sekumpul, saya melihat pang di YouTube-nya, bahari di zaman dulu di Sidin ada seorang wanita hendak banget meletakkan dirinya di hati orang soleh, datang ke rumah orang soleh, orang nang alim, orang nang banyak amalnya, datang bertamu bibini ini, pintar supaya diganang oleh Sidin, bulik sapu tangan ditinggal. Sidin sudah bulik, ternyata ada sapu tangan tertinggal. Hendak membulikakan, kemana membulikakan, kada tahu bibini ini di mana berdiam. Kada seperti ini bisa dilacak di HP, HP jangan ada. Maka disimpan nih oleh guru nih di atas nang tinggi, nang kada terjangkau oleh kekanakan, dengan harapan kalau ku bibini ini berbulik mencari, hanya dijulung. Rupanya bibini ini tadi kada berbulik lagi, ibu-ibu ini kada berbulik lagi, dan sering aja apa hendak ditinggal di situ. Akhirnya apabila Sidin terpandang sapu tangan tuh keganangan di bibini itu, isok-isok terpandang pulang keganangan pulang, isok-isok terpandang pulang keganangan pulang. Akhirnya bibini itu ada di hati Sidin hari-hari. Sidin keingatan terus kejatuhan guru, ternyata lama-lama bibini itu diangkat Allah jadi wali kutub karena dapat meletakkan dirinya di hati gurunya. Makanya kita memperingati haul ini, pertama kita meletakkan Sidin di hati kita, mudah-mudahan kita ini ada di hati Sidin. Walaupun Sidin sudah meninggal dunia, Sidin tahu kita nak mahauli hari ini, tahu Sidin. Makanya supaya kita ada di hatinya. Kata Nabi, inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan. Kata Nabi, ada nanti gulungan manusia yang masuk ke dalam surga majjanan. Majjanan itu secara cuma-cuma, secara gratis. Kalau menurut hitung-hitungan amal tipis, hendak harapan langsung masuk surga.
nang wajib digawi aja bang, tapi dosa di masa lalu banyak, betul yuk 4-5 bakul besi dosa. Kada kehitungan lagi bakahu karung dosa, nyambeti orang yang kehitungan di mana malam di situ nyambeti orang di mana-mana, tapi nya taubat dah, masa lalunya banyak ngalih urusannya nih, tapi ternyata masuk surga dengan gratis. Kita mengaku kita nih penyakit nang payah diobati, penyakit nyambeti orang. Montong tuh mungkin tahu kan kaladi lo kok bakal gagal banget. Kadang-kadang nang disambat itu ada tentu betul belum diuji orang kadang-kadang kan diuji kadang-kadang cerita tuh pada sama dengan kenyataan. Ada kawan kami di sana bercerita, ada orang Banjar lewat di kampung orang Jawa, ada pengantinan. Jadi ujar orang kita Banjar, sopo sing kawin kang? Siapa nang kawin do nang pengantin itu siapa? Oh jangan orang kita Jawa, boton ngertos. Boton ngertos artinya kada tahu. Cuman dikira orang Banjar ngaran pengantin tuh boton ngertos. Ya sih boton ngertos pangkawin. Viral di mana-mana cerita ada pengantin namanya boton ngertos. Minggu hadapan singgah lagi di situ, lewat lagi ada orang kematian, bertanya pulang, mucil juga, nggak tahu diurusan orang. Siapa sing mati kang ya? Boton ngertos juga. Omai kesiannya aja, maras banget. Hanya seminggu mbak kawin dah mati Mungkin kebanyakan minum keriting daging rokok ya kan, timbul fitnah jadinya, masya Allah. Maka kita yang penting nyambati keburukan orang, keburukan kita gini ada juga, jangan menyebut aib orang. Kata Kiai nang dari Jawa Timur kemarin, ingat banget ulun masih Josidin nang katujuh nyambati orang tuh biasanya, tapi kada semuanya, kebanyakannya lalakian. Apalagi musim kumpani, namun bibinian dia dasar bawaannya dah. Josidin bukan ulun nyampaikan cuma. Kalau hitung-hitung, tipis hendak langsung masuk surga, tapi kenapa langsung masuk surga? Sahabat bertanya, manhum ya Rasulullah? Siapa mereka tuh? Ya Nabi, man kana fi qalbihi min hubbil ulama. Orang yang ada di hatinya sayang dengan ulama. Sudah sidin wafat gin kita madakan haulnya, maka jauh pulang tuh mengundang kami ke sini bersusah payah. Ulun nih seumur hidup kada pernah ke Banjarmasin, apalagi ke sini. Ulun bilang asal mimpi ke Banjar nih, tapi hendak dibacakan mimpi ketika lalawasan. Jangannya semalaman aja ke Banjar memang asal mimpi memang. Ini kita kawalan mimpi lagi baru malam dah sampai 12 malam. Berarti kita mimpi lagi. Ini berkah kita ada niat hendak memuliakan orang yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan kita tidak keluar dari tempat ini kecuali dosa kita diampuni Allah berganti dengan rahmatnya. Amin Allahumma. Sebelum Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, setelah dibedah dadanya, dibersihkan hati Nabi, kemudian dimasukkan sebanyak 4 macam ke dalam dada Nabi. Yang pertama dimasukkan hilman, sifat hilim, tidak gampang marah, karena pemaaf, karena penyantun, karena peduli, karena kasih sayang, sehingga tidak gampang marah. Nabi itu kalau untuk pribadi Nabi kada gampang marah. Nabi peduli. Ahlaman nas wa asja'an nas. Nabi itu paling peduli manusia, paling penyayang manusia, paling pemaaf manusia, paling tidak gampang marah manusia. Padahal Nabi paling berani. Nabi paling berani mimpin pasukan perang menghidupkan Islam. Itu Nabi tetap punya sifat hilim. Tetap disakiti Nabi membalas dengan doa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Gunung Sari, ujar gunung, ya Rasulullah izinkan kami gunung mengapit orang nih, mahir banget mencaci sempian, menyakiti sempian, kami kapit aja biar jadi tapai, pada jadi tempuyakan, nak jadi nama apa, asal dapat izin aja. Gunung kada sembarangan bertindak tanpa izin Nabi. Ujar Nabi jangan, tapi gunung tetap bersumpah. Ujar gunung, ya Rasulullah
andai kata darahmu sampai menitis ke bumi, kami kada izin lagi, kami kapit semuanya yang menyakiti sentian. Nabi di Taif dihumbangi orang berdarah, ditadah Nabi darah, masukkan ke dalam botol, ditutup rapat-rapat biar jangan tergugur ke bumi. Dititip dengan satu sahabat, tolong jagakan darah kuning je Nabi, jangan sampai gugur menitis ke bumi karena gunung Ma'amuk. Sahabat bingung kemana menyimpan nih, timbai ke laut kalau ada nangkana jaring kena dibawanya naik pulang. Akhirnya bingung sahabat minumnya, habisakannya minumnya darah Nabi. Suatu saat Nabi cari, mana aja Nabi darah kok. Ujar sahabat sudah habis minum, asal ngalih banget menjaga daripada tak kipai. Aduh, jan Nabi itu darah kok. Tapi jan Nabi kata apa? Karena kau sudah terminum darah saya, maka kau tidak akan masuk neraka lagi selama-lamanya. Ternyata orang hebat itu amalannya memuliakan yang ada hubungan darah dengan Rasulullah, memuliakan para habaib. Makanya Tuan Guru Deni sekumpul nih senantiasa memuliakan para habaib karena ada darah Rasulullah mengalir di situ. Nang terminum darah sidin saja, ya Nabi kada akan disentuh api neraka. Maka itu kata Imam Junaidi rahimahullah, arba'un tarfa'ul abda ila a'lad darajat wa in qalla ilmuhu wa amaluhu. Ada 4 macam amalan yang apabila diamalkan naik pangkat di sisi Allah sekalipun ilmu kita kada banyak. Ilmu kita kada banyak. Kita hendak masuk pondok pesantren kada kawai juga. Macam kita nanti tuhan nih. Ustaz nak masuk pulang ke pemangkih ambil binitin. Ada harapan. Siapa nafkahi di rumah. Jadi kita kada mungkin lagi macam saya hendak mondok lagi kada mungkin lagi. Kada kawal lagi nambah ilmu. Amal pun kada itu pang sudah kada pakai kau banyak. Maka ada amalan yang bisa mengangkat derajat kita kada kawa meimbangi orang-orang hebat. Orang-orang hebat tuh kalau nyoba amal luar biasa. Sidin guring sedikit juga ada banyak. Sekarang ini pun di Banjarmasin ini banyak guru kita nang kada banyak guring, ada nang sejam guring. Kenapa gawinya beribadah itu kan? Itu kita kada sanggup. Kalau Imam Ali Al-Mursifi itu beribadah malam, menjaga wudhu jangan batal selama 90 tahun kada pernah guring berubah. Mun hendak guring berduduk depan, guru jangan guring berduduk, aku gin lihayai juga. Hehe bujur bisa amun di pengajian. Mun tadi lawas ceramah mun guringan. Amun di rumah jadi harapan nak guring berduduk, berubah juga selimut ditarik. Ngini sidin menjaga wudhu wajar sidin bakar amat. Suatu saat ada kebakaran dipandang din api itu aja. Ngintu kita kada sanggup. Kita kada sanggup seperti Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Selama 40 tahun wudhu isya sampai ke subuh kada batal gawian setiap malam menghatamkan Al-Quran. Wajar Tuan Syekh itu banyak bakar amat. Sidin mengadakan perkumpulan hari mendung hendak hujan, dipandang sidin mendung itu tergisir. Awak dan harapan. Tapi saya kemarin ada suatu saat ulun pergi pengajian, hari mendung hijau langit tuh, ulun pandang mendung tuh tergisir. Di pokol angin nang tipis nang tabal tajun. Patah payung kok. Julun gagal jadi wali begini. Ada nyaman jadi wali, ada orang mengisir mendung, baca Quran bilang tipis harapan. Ada sanggup, kita ada sanggup. Kita belum sanggup seperti Imam Malik. Imam Malik itu setiap malam beramal ibadah, amun tidur sebentar aja. Kada lewas guring setumat banget. Itu pun begitu terguring karena rindu hendak bermimpi Rasulullah. Begitu tertidur termimpi dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, makanya mimpi sidin malam siang mesti jadi kenyataan. Kita kada pernah malam termimpi siang jadi kenyataan, tapi bagus saya mimpi kada betul. Tapi kata orang kitanya ada juga. Kalau termimpi dikejar di ular bagusnya, namun termimpi dikapungi ular bagus, ujo orang kitanya tidak. Amun lelaki masih bujangan termimpi dikapung ular, ada bibini nang hendak. Amun bibini gadis di kapung ular, ada lelaki nang hendak. Ada kawan ulun termimpi di kapung ular, senang bangetnya. Oh ulun jangan senang ulu, lihat ularnya juga. Entah karena ular sambur yang dihadengi, bujo dapat bini penyamburan. Hari-hari bermamai. Itu mungkin waktu get bujang termimpi di kapung ular sambur. Makanya pian kalau ada ular sambur, laju itu buka. Maka pulang dalam mimpi ini kan kau buka pulang terus tadi juga buka. Duh, bibinian gitu juga. Apabila termimpi di kapung ular sawah jangan dihadengi, bujur dapat laki pemulihan. Paling pun harus hari-hari. Nang bagus tuh dia termimpi di kapung ular tadung, ular hirang nang panjang tuh.
walaupun hirang tapi lincah dia. Makanya ibu-ibu bersyukur banget nang dapat lagi hirang. Alhamdulillah ya Allah, kau kirimkan Hajar Aswad ke rumah kau. 2 tahun tak ada kau haji nang di rumah, jadi guyur. Mirip banget Hajar Aswad. Ada apa-apa? Itu kan ada kitabnya. Bagaimana kita hendak menjadi orang mulia di sisi Allah? Ternyata ada 4 macam amalan. Yang pertama, ujar Imam Junaidi rahimahullah, al-hilmu, punya sifat hilim, tidak gampang marah. Kita ini jangan menurutkan marah. Setiap kita ini bisa marah. Kenapa? Sebab karena setiap kita diciptakan Allah ada unsur api. Api itu kan pemanas. Makanya apabila disinggung kawan panas, itu kan antara ini. Dosa jauh, ludahi kawan dia. Pus ludahi, tujuh dia Tuhan. Maka buku hak pulang dong. Bukan kapong din kembali. Kalau ngapong sandal makan dia. Pada sandal itu hanya seminggu, nuka ada peduli. Urusan belakangan lo kan marah kita. Karena ada unsur api. Makanya ujar guru saya, apabila kita nih hendak mengambil pelajaran dari diri kita masing-masing, baik kita. Kenapa? Sebab karena setiap kita dijadikan Allah ada 4 anasir, 4 unsur. Unsur pertama, kita diciptakan Allah ada unsur tanah. Maka apabila lawas kada mandi, gusuk keluar tanah. Di mana datang tanah? Gusuk tangan sama tangan nih sampai panas cium bubur tanah. Karena kita ini ada unsur tanah. 2 hari kada mandi, banyak tanahnya tetap gulung-gulung. Mau seminggu gugur laos ke bahu tumbuh. Bakar di bahu bang sudah. Kalau mana-mana mikul laos, juga kenapa nang Tuhan mikul laos? Saya diperiksa, rupanya bakar. Karena ada unsur tanah. Apa yang kita ambil pelajaran dari tanah? Tanah kada pernah marah. Tanah kada mau dendamnya. Tanah itu setiap hari dijajak orang. Tidak ada orang yang berjalan kada berjajak ke tanah. Kecuali kuntilanak, kuntilanak terbangnya di Indosiar. Gimana kabur syutingan dong terbang. Semua ke tanah. Tanah dikencingi, tanah dihirai, tanah diludahi. Semua kita beludah ke tanah. Maka buku hak pulang bilang kayak gumpalan cindol nang gugur. Ada sarik tanah. Dia ada kita nang beludah ke atas. Buku hak kayak cindol ke atas, mau kita beli kamu hak. Tapi tanah pada marah. Maulah rumah beton 4 tingkat. Hantak cocok ke bawah, pasak bumi ke bawah sampai 5-6 meter, ribuan yang masuk, maungkong rumah di atas, kada sarik tanah, tetap dipikulnya, kada ada tanah tuh sarik, belebuh ke bawah, habis tinggalan rumah kada ada, tanah dihirai orang, kada marah. Di kampung kan kalau ada nio rabah, panjangnya 12 meter, tuh hakin Jember. Hari ini behirain tampung nior. Kena isok di ujung sananya kada monang sini, banyak penglalatnya. Pindah ke ujung sana, kena imbahnya isoknya di tengah pulang, isoknya bersisir ke sini pulang, ujungnya ke sana pulang, ujungnya bebulik pulang ke sini. Behira sekali tumbuh lumbuk, coba. Karena makan lumbuk tadi bijinya kada hancur, behira subur lagi nya, awan pupuknya langsung. Itu namanya bibit lumbuk sekaligus pupuknya. Apa? Ada subur, ganal-ganal buahnya, hebatnya tanah. Dihirai lumbuk nang tumbuh. Kan kada belas dendamnya, kada belas dendam. Nang apa aja ditanam tumbuh. Turun petani nanam pepari tumbuh pepari. Nanam pisang tumbuh pisang. Kada mau tersalah tumbuh. Nanam pisang tumbuh pepari kan mau. Nanam kampung hidup ulang tadung kada mau. Kada mau belas dendam, itulah tanah. Makanya kita ini hidup tirulah tanah. Saling maaf memaafkan. Amun ada orang salah dimaafkan. Nang kedua, kita jangan membalas salah. Nang kedua, kita diciptakan Allah ada unsur angin. Makanya kita ini kalau lawas begadang malam, kita liwat lama begadang malam, masuk angin, menciput bakantut. Di mana kalau angin lah? Berarti kita ini ada bersimpanan angin. Angin ada, karena ada unsur angin. Apa nang kita ambil pelajaran dari angin? Angin kada suah berdusta. Dalam keadaan bagaimanapun angin kada mau berdusta. Lewat orang membuat durian samobil, mendingur baunya sampai ke rumah, bau durian, kada mau apa huruf bau. Angin kada pandang bulunya. Begitu durian lalu sampaikan angin ke hidung orang sugih, ini bau durian. Kalau kau hendak menukar,
nang susah pang sampaikannya juga nih bau durian supaya tahu dah kan ada pengen menukar nah duitnya kan dia aturannya angin ini kan pilih-pilih lah ngasihnya amun nang sugih padahal kan tuh durian nang susah kada payah kada mau angin jujurnya padahal angin menyampaikan dari muhara tuh tertumbur macam-macam tertumbur harta rumah orang tertumbur tiham tertumbur uang sampai ke hidung tetap kada terpahuk baunya tetap bau durian. Kada pernah ada orang liwat membawa durian sampai ke hidung beruti wadah. Kada kecuali hidung para rusak. Mun hidung rusak mau mungkin salah bau. Orang membakar terasi di sana, acan menggambar di sana. Sampai ke hidung asli bau terasi. Kada mau terpahuk berbahaya berpanggang kada mau. Itu angin jujur dalam keadaan bagaimanapun, maka kalau kita meniru angin nyaman hidup nih. Wala talbisul haqqa bil batil. Kata Allah, jangan kau campur nang hak dengan yang batil. Kadang jujur, kadang kada anginan. Orang kalau terbiasa berdusta bisa ketagihan. Kalau sudah ketagihan, jangankan dengan orang mintuhaan dustanya. Ada kisah Minanto mendustai mintuha. Hanya rimbah kawin di bawah menjela. Meluntak. Di sini luntak ke jela, Pak? Kami sana jela. Karena saya nang mikir jela aja kan luntak. Bawa menjela. Cuman Minanto ini kebiasaan ketujuh memakan paisnya kada tahan lapar karena penyakit mahir makan. Jadi sidin nukar pais tadi digulung di tape. Bebujulai parut hendak bersanti kelihatan mintuha supan. Orang bahari kan Minanto mintuha itu kan supan. Jadi gulung di tape. Jadi sekali digulung di tape bebujulai parut. Nang mintuha melihat parut Minanto bebujul. Nah apa aja mintuha di parut Minanto ini makin digembung itu. Hendak betakun malu kada betakun nak tahu orang bahari itu setengah jam duduk ke mintuha kada dapat dipandir gitu ya makan beimbai mana di pandir ngadih makan di depan mintuha nih makan sedikit lapar makan banyak ketahuan pada gehe amun wah ini kada mintuha sama begurau biasa berjalan gini bergandengan tangan ujungnya belecak lawannya main dom dona lawannya mun kami sana main lacak namanya main dom dona main rime itu maka Minanto lihai banget mengucuk daun itu juga belak 12 kan mintuha terus asal ada hujung 6 tutupnya tutup Minanto pulang akhirnya belak 12 mati tangan maka timbullah celaka 12 maka gantungan botol kicap pulang siapa kalah gantong botol kicap apakah ada limir nang telinga mintuhaan biasa bahari kedua nih hasrat Minanto karena bila nang tuha ni menimbai jela menimbai lunta mulai beguyur pais kan mintuha arahnya kan ke jela kalau tak anak mengangkat itu kan hati-hati mau ada kan berkajut lepas ikan nah begamat naik sini sudah nah pelan sampai habis pais panggil lo masuk pula rupanya nang mintuha kada mau menimbai jela kada dilimparkannya kiting di tangan nah jangan Minanto gawat nih ini mau sampai tengah hari bisa bersih di pinggang pais cari akal oh jangan Minanto nya suapa sekolah Minanto ini juga Minanto timbayun jalala timbai halagi jala oh jangan mintuha menyahuti wasangkutun alaina amun ditimbai di sini tersangkut eina di sini aduh Minanto malawan nang Tuhan cari nang kedua pulang oh jangan Minanto watajunun alaina amun tersangkut tajuni kaina oh jangan mintuha watakutun buhaya oh banyak nang mintuha takutan di buhaya sakan timbai tersangkut juga begitu tersangkut oh jangan mintuha kada mau nyuruh Minanto tajun cuman sindirannya mantap ini nih biasanya nang menajun ini nang tanom nya terpanjang napas paham ya Minanto ada apa-apalah pikir hati Minanto ulun menajuni mungkin inilah salah satu-satunya jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengasih ulun kesempatan memakan pais walau dalam banyu masuk ke dalam itu bukan dikilun tak mau yak pais ada lawas timbul kulit pais bingung mintuha di mana datang kulit pais nih kalau nyatajun sandal timbul sandal Minanto inilah kulit pais bingung rupanya kada tahan ya Minanto di banyu naik ke atas benar pas ngalih pais sepanggal muntong masih kiting-kiting di muntong jangan mintuha di mana ikan dapat pais aku bahaya tajun deh termasuk warung kopi jabahnya mana ada warung kopi di laut ini barang bukti masih ada separuh lagi abahnya behiri aja lampau tajun juga ke bawah terliwat laju dahi terumpak punggul berdarah patih naik ke atas melihat dahi mintuha berdarah
ngapa bahagia maka kepala berdarah itu om tuh jenang itu haikam nih memakan pais kada dibayari sariknya catoknya nah ya banyak ada teh itu oh jenang nanto nasib dapat mitoha sama pada pembual nah itu tuh makanya kita ini jangan biasa berbual tiru angin kita ini sudah bisa berdusta tahu nyaman banget berdusta tuh tahan di galeri gabul tuh ganal bual ada kisah kawan saya juga sebenarnya bukan saya berkisah saya ini dapat kisah kawan makanya saya di sini jangan banyak berkisah apa ya ulun rakam gini ya kawan saya ada orang dua merantau yang seikong merantau ke Palembang nang satu merantau ke Banjarmasin sudah lawas sama-sama merantau bulikan tetamu di kampung halaman saling bercerita oh jenang dari Palembang ikam suah lah ke Palembang oh jenang ke Banjarmasin kan suah begitu ulun ke Banjar kada kemana-mana lagi nah langsung boleh ke kampung di Palembang tuh ya ada nang unik aneh ngapa garang di sini ada pisang tanduk ya pisang tanduk tuh ganal banget oh jenang dari Banjar kayak apa garang ganalnya ikam suah lah melihat drum plastik drum wadah banyu tuh kan ada mau kami sana drum plastik tuh wadah banyu nah suah lah melihat tuh oh jenang kawan dari Banjarmasin suahai besi pak hagin wadah banyu, hagin nampong banyu, hanja pisang tanduk tuh ganalnya kayak drum plastik tuh. Dapat dibayangkan, mau kayak drum plastik ganalnya pisang tanduk, mau 10 biji satu tundun, kayak perapunnya. Kan bebual kada tanggung-tanggung tuh. Nang merantau ke Banjarmasin kan mau kalah juga. Anu jadi Banjarmasin tuh ada nang aneh. Napa garang ya? Ada kuantan. Kuantan tuh apa? Periok. Nang memesak napa? Kawah. Nah, di sana ada kawah. Kawah tuh ganal banget nang dari Palembang kayak apa ganalnya ikam soal aja melihat lapangan bola kakak main bola aja hanja kawah tuh ganalnya kayak apa lapangan bola umay aja nang dari Palembang ganalnya kawah gini apa mungkin mempersiapkan hagin marabus pisang menang di Palembang tak boleh kalau orang tadi bisa berdusta nih ngalih makanya kita tiru angin jangan pernah berbohong nang ketiga setiap kita diciptakan Allah ada unsur air makanya apabila lawas kita berkumpul macam ini nah jauh awan kipas angin itu timbul air bepaloh boleh kita rasakan masing-masing ada asal berjerikat awak bepaloh kalau paluh Nabi baunya lebih harum daripada minyak harum kalau paluh kita baunya masih dipertanyakan di mana datangnya air karena kita ada unsur air apa yang kita ambil pelajaran dari air air itu selalu menuju dataran rendah air kada pernah naik ke atas kada pernah air naik ke atas kada pernah hendak meninggi-tinggi ke atas ada suah kecuali air mancurah nah mancurah tapi ujungnya ke bawah juga artinya apa kita nih hidup jangan pati bahara hidup merendah saja kenapa sebab karena Nabi itu orangnya paling hebat tapi Nabi syadidal haya'i wat tawadu Nabi bersangatkan rendah hati ternyata kata Nabi man tawada'a rafa'ahullah wa man takabbara wada'ahullah siapa orang yang merendah diri pangkat diangkat Allah dan siapa yang menyombongkan diri nanti pangkat akan diturunkan Allah seperti orang main bola tangkis orang main bola tangkis itu boleh kita lihat kalau inya ngasih bola tinggi ke atas hadang bulikannya berdangong dicemis kawan tahan bertingkit meluncat mencimis kenapa bola dicemis kawan karena salah kita ngasih bola terlalu tinggi tapi kalau bola dikasih rendah maambung diangkat orang ke atas apa sebab karena bola rendah kada kawan dicemis kalau bola rendah dicemis termasuk ke bawah net namun ada orang main bola tangkis main badminton bola rendah cemis terus tuh pemain pepaningan namanya makanya kita ini jangan menyombongkan diri gambaran sombong tuh katanya kayak buah nior pohon nior tuh tinggi ke atas punggungnya ganal pohonnya separagap buahnya halus ada ganal ada mau di atas pulang tuh amun semangka pohonnya halus tapi buahnya ganal hunggah-hunggakan buahnya itu ada yang 20 kilo buahnya pohon halus tapi buah ganal itu gambaran orang tawadu kalau semangka itu karena gambaran tawadu orang hormat apabila masuk ke kabun semangka kekanakan dihalau sidin ayo jangan ke sini kita jajak pohonnya berjalan gini bertingkit apalagi mun asli tingkit deh jangan terjajak pohonnya tuh begamat mambil semangka tuh
sudah diambil dikindong semangka ada sembarangan gak ada sampai ke pasar buah bersambut nang di atas mobil nyorong nang di bawah nyambut dihormati orang banget ada desuah orang semangka tuh behumbang belimpar gak ada limparkan semangka tarai kebam kada belah anam dihormati orang membelah gen dengan pisau nang tajam sudah dibelah pulang ditutup pakai panyo pulang hanya ditayang akan di pasar buah itu memberi kepingin semangka itu masuk dimakan habis sampai kulit-kulitnya dimakan juga karena kan nyaman aja asajan kulit nang paling luar dimakan kulit paling luar dimakan bungol ngarannya tapi nior tuh kelapa tuh gambaran orang sombong inya tinggi di atas orang hormat awan inya tuh memandang inya tuh karena di atas nih begitunya di atas nah hendak menyabit nior tuh meneropong hormat kan iyalah kau di atas masih hai kau turun ke bawah bukaan orang begitu disabit gugur adalah yang nunggu lagi berjauhan orang tarai beganak pada bincol muha ada memahdenginya begitu gugur kelapa di bawah nior di bawah bukan dihormati orang dicari orang kemana tadi gugurnya sudah dapat cocok orang on parang kumpulakan di sana pakai ambung nang besahan di belakang tuh datang pulang nang tukang ambung cocok pulang masuk ambung cocok masuk ambung diangkut ke muhara sungai dihampas ke situ lamas nior tuh kapik-kapiknya timbainya pulang kalau kami di sana pakai langkau hendak memasaki kelapa tuh dijadikan kopra tuh ini pakai jemur sudah sampai pulang dikupik orang pulang dari kupik limparkan orang pulang dibelah pulang disungkil pulang dihidupi api dibakar pulang kada puas masuk ke dalam karung kada puas tumbuk dalam karung kada puas ikat dalam karung kada puas tinjak ke pumpong nah di sini kalau tok namanya kami sana pumpong sudah itu ditakal pulang naik ke pabrik sampai pabrik digiling dengan mesin habis itu minyaknya diambil hampasnya dibuang sudah jadi minyak pulang masuk akan kerinjing hidupi kompor gas masuk akan ikan wadi pulang nah coba jadi apa itu apa namanya minyak tadi itu gambaran orang sombong maka itu kalau kita meniru kepada asal kejadian kita nih kada mau sombong maka itu sehebat apapun kita kada boleh merasa hebat apalagi memang asli kada hebat karena memang hebat kita tidak terlepas daripada kerjasama orang lain kemudian yang keempat kita ini ada diciptakan unsur api apa yang kita ambil pelajaran dari api itu selalu panas kalau hagin beramal ibadah semangat terus membara bagaikan api tapi kalau ada masalah kita punya sifat marah ditahan marah man kapa ghadabuhu kapallahu anhu azabahu barang siapa yang menahan marahnya maka Allah akan menahan daripadanya akan azabnya Allah maka itu kalau kita orang buat marah tahan saja bersabar saja karena kita ini kebanyakan orang tapi kada semuanya orang ini suka menilai kesalahan kita makanya apabila orang menilai kesalahan kita jangan marah sabar aja memang kayak itu pang kebiasaannya kita nukar beras segantang beras kampung nang bekilang tuh nah kada nang bersih orang bahari kan ditampi di nyiro tuh satu gantang tuh kan ditampi di nyiro coba perhatikan ibu-ibu tuh nang diipinya apanya antahnya ke beresnya lah mesti benih yang dipilih dalam satu gantang tuh 14 canting antahnya setengah canting cuman berasnya 13 canting setengah nang hibuh kemana-mana ikam jangan nukar beras di situ ya banyak banget antahnya padahal mana ada banyak antah dikit juga setengah canting cuman nang 13 canting setengah hilang banyaknya beras di nyiro tadi nang diipi antahnya kenapa ada berasnya itulah kebiasaan gambaran makanya kita nih kadang-kadang selalu meneliti kesalahan bukan kelebihan kesalahannya yang diteliti punya Imam Luqmanul Hakim boleh nakai kita cobakan mun hendak tahu penilaian orang banyak kira-kira nang dinilainya nang baiknya kah nang kadenya kah bawa kendaraan kuda satu dinaiki berdua Imam Luqmanul Hakim di hadapan duduk anaknya di belakang sekalinya berjalan pakai kendaraan kuda tadi tetamu orang banyak berpandiran mai jurang ini iya abah iya anak kejamnya kesiannya kuda seikong dinaiki berdua marasnya kan punya Imam Luqmanul Hakim kan penilaian orang kan salah kita nih orang kadang menilai coba lihat ya orang kawan anak lihat setianya abahnya di atas anak di atas juga kadang itu nang disebut purunnya aja kuda seikong dinaiki berdua panatnya mungkin itu jadi Imam Luqmanul Hakim nak ikam turun aja abah di atas napa nang dinilai orang
biar orang kena menilai han coba ya anak bebakti awan kawitan tahannya menuntun kuda di bawah asal abahnya mau ongkong di atas. Tapi yang dinilai orang mana bukan itu mai jurang kejamnya nang Tuhan awan anak mau ongkongnya di atas anak maka menarik di bawah. Aduh yang ini kada punya perasaan anak kada anaknya kada nang dinilai kejamnya orang Tuhan han lo kok Imam Luqmanul Hakim salah pulang nak kai mun itu aja kita berhuruf aja ikam di atas pulang abah di bawah. Nah kayak penilaian orang mestinya kan yang dinilai hati orang tua bertanggung jawab dengan anak tahan dia banting tulang cari nafkah asal anaknya bisa jadi orang hebat. Anaknya nyaman di pondok pesantren begawi kada makan nyaman maka bisa berukuk pulang tuh aduh nasib juga. Abahnya maka tohok bercari siang malam bercari anaknya dari begawi. Yang dinilai kan hak itulah sayangnya orang tua kepada anak. Tapi yang dinilai orang bukan mintunya. Lalu orang banyak bercakap oh jauh orang banyak oh my ini masa inilah kata orang banyak model anak durhaka masanya nyaman mongkong kawitan bertarik unta kuda di bawah ini maka mongkong di atas ini anak kurang ngajar ini kan salah lagi kan kada Imam Luqmanul Hakim yang dinilai namun kayak itu aja Imam Luqmanul Hakim nakai turun aja ikan jangan dinaiki jadi mau kada nilai lagi jangan dinaiki ikan nonton sebelah aku sebelah sini berjalan kau kayak penilai kami lagi soalnya masih aja dapat nilai mai jurang ini iya abah iya anak masa punya kendaraan kali dipakai-pakai aja pulang lo kok Imam Luqmanul Hakim karena menurut orang salah terus kita nih menurut ini salah terus sampai kapan saja kita ini salah kalau begitu bagaimana anak jangan abah kita hentikan sampai di sini kata rusakan kah ujian anak ada kita rusakan baik menurut orang salah terus baik kita tutup aja di sini lebih kurang banyak minta maaf wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.